Zoo siab sawv daws tuaj tuaj rov qab tuaj peb kawm Vajtswv txoj lus ua ke na, ok. Nej koom siab nrog kuv thiab kuv coj peb thov Vajtswv na, ces peb mam mus Vajtswv txoj lus na yog. Me tus Tswv, koj tsaug lub sij hawm no me nyuam tus kheej yog muab koj txoj coj los pub koj cov tub cov ntxhais tuaj lub zus ntawm no. Me tus Tswv, thov koj tus Ntsuj Plig Dawb Huv nyob kuv lub siab txhua lub sij hawm tuaj kom yog koj li yam tsis yog koj li koj muab hlawv koj ceg hluas txhob pub nkag tus lub hlau koj tsaug. Ces koj lub cim tiv thaiv tom ntej tom qab puag ncig ob sab kom txhob muaj tej kev sim siab los tab kom tau ib leeg tus twg sim me tus kheej koj tsaug. Ces koj txoj koob hmoov rau kom peb sawv daws noj qab nyob zoo. Tsis tas ces koj tus Ntsuj Plig coj txoj hau kev kom ua tau yam yog yam zoo yam koj pom zoo xwb kuv tus Tswv yog txhua yam ces muab fij tib ce los tsis xwb koj lub npe thov. Amen. Ok, hnub no peb kawm txog, kuv coj peb mus kawm txog, hais txog yuav raug rau neeg ntiaj teb los ntawm txoj kev puas tsuaj na. Yam uas yuav raug rau peb neeg ntiaj teb los ntawm txoj kev puas tsuaj twb pib lawm na, ok. Es kom nej paub npaj, txhob tias nyob tim teb chaws, ib lub teb chaws no ces tsis muaj teeb meem rau nej, nws tsis yog na. Yuav muaj thoob plaws lub ntiaj teb no. Twb pib muaj rau sab tim Middle East lawm ces yeej yuav muaj thoob plaws lub ntiaj teb no. Es kom nyias npaj nyias tus kheej na mog, nyias npaj nyias tus kheej txoj kev ntseeg kom ruaj. Rau qhov yuav txog qhov uas muaj yam xwm txheej phem kawg nkaus rau sawv daws na. Es tuav txoj kev ntseeg kom ruaj es peb ua lub neej kom huv Vajtswv siab na mog. Ces kuv coj peb mus saib ncaj qha rau hauv Mathais tshooj 24 nqe 1 mus txog ntua 51 na yog. Yexus hais txog lub tuam tsev uas yuav puas tsuaj na. Lub tuam tsev yuav puas tsuaj hais txog ntawm nqaij tawv, hais txog koj txawm ua tau tej vaj tej tsev zoo zoo los tej pob zeb sib dhos no nyias yuav pluas nyias na. Qhov ntawd yog txhais li cas? Lub ntiaj teb no yuav muaj tsov muaj rog, yuav sib ntaus sib tua ces pob cov luaj yuav tuaj raug ces tej vaj tej tsev yuav puas tsuaj. Kom peb paub, ntawm nqaij tawv na, ntawm sab ntsuj plig yog hais txog yog peb tsis muaj txoj kev ntseeg ces thaum lub sij hawm zoo ntawd ces peb yuav plam peb tus Tswv. Rau qhov lub sij hawm los ze li ntawd cov ntseeg tiag tiag mas yuav raug tsim txom ntau kawg nkaus, yuav raug ploj raug tuag ntau kawg nkaus, mas yuav ua rau txoj kev ntseeg tsis ruaj tsis khov kiag li lawm ntag. Yog li ntawd koj thiab kuv peb puas npaj rau qhov no thiab? Nco ntsoov na, yog peb tsis npaj txog thaum ntawd peb npaj tsis tau na, ok. Es peb tsum npaj kom tau. Qhov no yog qhov kuv xav qhia rau peb sawv daws kom peb paub yog peb thiaj paub ua peb lub neej huv Vajtswv siab. Yog peb ua peb lub neej huv Vajtswv siab lawm no ces qhov teeb meem yuav tsis tshua nyuaj peb siab pes tsawg thiab, ok. Peb ua saib rau nqe 1 mus na. Thaum Yexus tab tom tawm ntawm lub tuam tsev mus, nws cov thwj tim txawm los cuag nws thiab taw tes kom Yexus saib tej tsev uas nyob ib ncig ntawm lub tuam tsev. Thaum Yexus lawv tawm hauv lub tuam tsev mus, mas cov ntseeg, cov thwj tim ntawd mas los hais Tswv Yexus tias, Au, lub tuam tsev mas zoo kawg nkaus lawm, ua tau zoo npaum li ub npaum li no rau Tswv Yexus na yom. Hais txog hauv lub nroog Yeluxalees ntag na, tsis qhov twg li os. Yexus teb hais tias, Yog kawg, nej twb pom tag nrho tej tsev no lawm, tiam sis kuv qhia tseeb rau nej hais tias, tej txhib zeb uas luag muab coj los tib ua ib lub tshooj ib lub ntawd, txhua lub yuav pluam nyias nyob nyias tag nrho huv tib si. Kev txom nyem thiab kev tsim txom txhua yam tej pob zeb luag coj los dhos coj los sib tso ua ke ntawd, ces yuav muaj tsov muaj rog, yuav muaj kev sib ntaus sib tua, muaj kev ploj kev tuag, ces tej pob zeb tej tsev no puas tsuaj tag tib si. Nej pom los? Neeg ntiaj teb pom nws seev ntiaj teb, tab sis peb tus Tswv Yexus nws pom lawm sab ntsuj plig thiab qhov tom ntej tib si na. Es kom peb paub npaj. Thaum Yexus nyob pem roob txiv ntseej, roob txiv ntoo roj, nws cov thwj tim los cuag nws twj ywm thiab nug hais tias, Koj qhia rau peb seb thaum twg mam li muaj tej no? Rau qhov thaum Tswv Yexus qhia tias tej pob zeb no yuav pluam nyias no na, mas lawv ntshai heev na. Lawv poob siab thiab lawv xav paub hais tias yog thaum twg thiaj muaj tej no peb thiaj paub npaj no na yog. Ces thaum lawv mus txog pem cov thaj chaw txiv ntoo roj ntawd na yog thaj teb txiv ntoo roj ntawd, mas lawv thiaj nyiag kev twj ywm los nug Tswv Yexus seb tus Tswv, yog thaum twg thiaj muaj tej no peb thiaj paub npaj no yog. Zoo li ntawd na. Ces peb nyeem ntxiv mus na. Thiab yuav muaj dab tsi tshwm los qhia rau peb paub tias twb yuav txog lub sij hawm uas koj rov qab los thiab lub ntiaj teb kawg? Yuav muaj dab tsi tshwm ua ntej thiaj qhia tau tias yuav txog lub caij Tswv Yexus rov qab los rau ntiaj teb no thiab uas lub ntiaj teb no yuav kawg kom Tswv Yexus qhia rau cov thwj tim no? Yexus teb li no, Yexus teb hais tias, nej yuav tsum ceev faj tsis txhob cia leej twg ntxias tau nej yuam kev. Peb yuav tsum ceev faj na, txhob cia neeg ntxias tau peb yuam kev na. Nej pom los? Tam sim no ces cov yuam kev coob kawg nkaus li lawm as. Lawv twb tsis ntseeg Vajtswv txoj lus ne. Lawv twb tsis ntseeg Tswv Yexus hais nyob rau Yauhas tshooj 3 nqe 3 nqe 5 nqe 6 lawm no ne. Lawv twb tsis ntseeg nyob rau Mathais tshooj 3 nqe 11 lawm ne. Lawv twb tsis ntseeg nyob rau no, lawv twb tsis ntseeg nyob rau hauv Yauhas, Lukas tshooj 3 nqe 16 17 lawm ne. Lawv twb hla dhau tej no tag ne. Cov no ntag, cov uas neeg ntxias tau yus mas lom zem lawm. Txog los lub caij uas Easter mas qhuas tias caij no mas Tswv Yexus sawv lawm. Nws yog li ntawd os. Ok, niam Kev Txwj Pob Tsuas, koj tau los tom xov tooj cua soj? Koj tau los koj xov tooj tom xov tooj cua? I got it. Ok. Yeah, I got it. Txog lub caij uas no nplooj ntoos hlav li no mas, txog lub caij uas no, yog lub caij uas peb plaub hlis ntawd mas yog lub caij uas Valentine na yom. Kev sib hlub lawm. 12 hlis vas thib 25 mas yog lub caij Tswv Yexus yug lawm. Peb twb tsis paub qhov tseeb Tswv Yexus yug hnub twg, lub hli twg, vas thib twg, muab coj los dag coj los ua li no. Kuv tsis tau thuam tias kuv txwv nej tsis pub nej ua na, tab sis kuv tus no kuv tsis ua rau qhov tias tsis nyob Vajtswv txoj lus los kuv yeej tsis thuam thiab. Tab sis kuv xav qhia qhov tseeb hais tias kuv mus raws txoj lus xwb na. Leej twg thuam kuv los nws thuam nws, nws tsis ua cas rau kuv. Nyob zoo xib hwb. Nyob zoo na. Mas lub caij no mas yuav muaj kev poob Vajtswv, yuav poob, yuav plam ntawm Tswv Yexus mus na. Nws thiaj li sam hwm tias Yexus teb tias nej yuav tsum ceev faj tsis txhob cia leej twg ntxias tau nej yuam kev no na. Yuam kev mas qhov tsis ua raws txoj lus na, qhov ntawd qhov yuam kev na. Nej pom los? Yuav muaj ntau leej tuaj ntawm kuv, tuav kuv lub npe tuaj, tuaj ntawm kuv lub npe tuaj hais rau nej tias kuv yog tus Mexiyas na. Yuav muaj ntau leej tias kuv yog Vajtswv kiag, kuv yog Tswv Yexus kiag. Nej twb hnov ib tug, peb tug niam tsev nyob Meskas teb no nws tias nws yog Yexus niam no ne. Nej pom los? Ceev faj na, be careful. Ceev faj kawg nkaus na. Mas cov Mexiyas cuav no yuav coob heev li. Nej tsis tau caw tab sis kuv twb caw ntau tus na. Thaum mus thov Vajtswv mas nws tias ua kuv yog Vajtswv lauj, kuv yog Tswv Yexus ntag lauj, koj txhob tuaj thov rau kuv na. Yog koj tuaj thov rau kuv mas koj tsum nyeem phau ntawv no tag na, nws muaj ib phau ntawv thiab os. Lawv hu good voice na, lub suab zoo na. Mas koj tsum nyeem tag koj mam thov rau kuv na. Tsis quav ntsej qhov ntawd na. Tsa hlo tes thov ces vau nrov poog rau hauv, ua luj luam luj luam hauv ces kuv yog tus Yexus cuav no thaum ntawd tuaj thov lauj, thov txhob hlawv kuv lauj no na. Nej pom los? Qhov no ntag cov cuav na. Ces cov tsis paub ces caum ua ntshua niab thiab lauj, ces thaum ntawd ces tas tus mag li no na. Nej tsum ceev faj na. Qhov no yog qhov plam no. Ub, Yexus hais no, ub, Ntsuj Plig hais no, ub, Ntsuj Plig hais no, mus mloog tas tsis tshwm sim. Cuav ceev faj na. Niam tsev txiv tsev tub hluas ntxhais hluas xib hwb los ib yam nkaus. Muaj cov zoo li no na. Kuv yog Elaijas ntag na, kuv yog Eliyas ntag na. Kuv tsis muaj chaw pw na, tsis muaj chaw nyob chaw pw na, mas kuv nyob hav zoov hav tsuag xwb, kuv yog Eliyas. Puas yog tiag mas? Eliyas tsis lam zoo li ntawd na, peb piv tsis tau Eliyas ib txog plaub hau na. Vim peb txoj kev ntseeg twb tsis luaj li Eliyas txoj ne, Eliyas txoj loj lawm. Nrog Vajtswv sib txuas lus tau lawm, koj thiab kuv peb twb txuas tsis tau lus ne. Txhob dag na. ceev faj peb cov ntseeg na. Tsis nyob Meskas teb, nyob Nplog teb, Thaib teb, Nyab Laj teb, nyob teb thoob plaws lub ntiaj teb no, txhob mus yuam kev rau tej yam zoo li no na. Hais ntau ntau tsis tshwm sim li no na. Thiab lawv yuav ntxias tau ntau leej yuam kev na. Cov neeg dag, cov xib hwb dag, cov xib hwb cuav yuav ntxias tau ntau leej muaj tseeb tiag. Tam sim no cov cuav coob tiag tiag li na. Nej pom lawv tsis ntseeg ntsuj plig, tsis ntseeg hais lus txawv txawv, tsis ntseeg rau lub hluav taws lawm los? Lawv lub neej twb tsis hloov ne. Lawv twb tsis hlub kwv tij zog yam lawv hlub lawv lub cev ne. Lawv los ua xib hwb rau koj mas lawv tsum muaj ib daim resume seb 4 phav twb 5 phav koj tuaj qhov twg, yog koj tuaj qhov ntau ntag ces lawv ua kiag xib hwb rau koj, yog koj tsis muaj nyiaj koj tuaj qhov tsawg ces lawv tsis quav ntsej koj, lwm pawg ntseeg tod muaj ntau tshaj ntawd ces lawv tuaj tod na. Cov no ntag los cov xib hwb cuav na na. Ceev faj os. Nej yuav hnov kev tsov kev rog nyob ze nej thiab yuav hnov moo txog tej teb, hnov moo txog tej teb chaws uas nyob deb nej ua tsov ua rog, tiam sis nej tsis txhob poob siab. Yeej yuav muaj li ntawd, tiam sis tsis tau txhais hais tias twb yuav txog lub sij hawm uas kawg. Yeej yuav muaj txoj kev sib ntaus sib tua, txoj kev uas lub moo phem uas tuag tshaib tuag nqhis sib ntaus sib tua, neeg tuag phav phav pua pua leej ntawd tau ib hnub ntawd, tab sis tsis tau txog lub caij uas lub ntiaj teb no kawg no na, lossis tsis tau txog lub caij lub sij hawm no kawg no na. Txhais tau tseem muaj os. Cia peb saib mus na. Ib lub teb chaws yuav tawm tsam ib lub teb chaws, thiab ib haiv neeg yuav sawv tawm tsam ib haiv neeg. Yuav muaj kev tshaib kev nqhis, thiab av yuav qeeg txhua txhia qhov. Nej puas pom tej no lawm? Yog peb twb pom tas ne. Av qeeg Nplog teb Suav teb, rau toj pob teg peg nphau nyob Nyab Laj teb Suav teb Nplog teb, ua dej nyab, av qeeg nyob teb chaws peb teb chaws Amelikas no av kuj qeeg thiab os. Qeeg nyob Yiv Poom teb, qeeg nyob rau Afghanistan teb chaws, qeeg ntau kawg nkaus. Ib lub teb chaws ntxub lub teb chaws tam sim no muaj ob lub teb chaws, lawv peb lub teb chaws tsis sib haum, sib ntxub li haiv no tiag, sib ntaus sib tua hnyav kawg nkaus tam sim no neeg tuag coob lawm. Kev tshaib kev nqhis tiag. Nej pom los? Nej mus saib ne, nej mus ntaus news ces nej saib hauv YouTube ces pom hauv thiab. Txhua yam no zoo ib yam li tus poj niam uas nyuam qhuav pib mob plab yuav yug me nyuam xwb. Thaum pib muaj tej no ces txhais tau tias Tswv Yexus yuav los ntag na, nej pom los? Yuav los lawm ntag. Nws tsis qhia hnub twg tab sis yuav los na. Zoo li tus poj niam uas muaj me nyuam nyob hauv plab pib mob plab tsis paub tias thaum twg yug ntag na. Tswv Yexus qhia meej kawg nkaus na. Thaum ntawd yuav muaj neeg ntes nej, coj nej mus tsim txom thiab muab nej tua. Txhua haiv neeg yuav ntxub nej vim nej yog cov uas ntseeg kuv. Tswv Yexus hais ncaj li na. Nej saib mas yus kwv tij na, yog ntseeg Tswv Yexus tiag tiag ces lawv txawm muab yus tua, yog muab yus coj mus pov hnab tsaj ntag, yog muab yus coj mus teem txim ntag, nej hais qhov no puas muaj mas? Txhob ntshai. Yus ntseeg Tswv Yexus ces lawv yuav ua phem rau yus thiab. Qhov no yeej muaj lawm ne. Nyob Amelikas teb los ib yam, nyob teb chaws twg los ib yam. Thov Vajtswv tiag lawm. Kuv twb qhia rau nej tias hais luag ces tsam luag tias yus hais lawv qe no, yus hais yus na yog. Kwv tij tsis sib hlub lawm na, qhia rau nej na. Nej pab lawv tab lawv tsis quav ntsej nej na. Ua siab ntev os, zam xwb na. Nej hlub lawv, lawv tsis hlub nej na. Lawv saib lawv tus kheej xwb na, nej pom los? Cov ua rau yus mob tshaj yog yus tsev neeg na, nco ntsoov na. Lub sij hawm ntawd yuav muaj ntau leej tso lawv txoj kev ntseeg tseg. Puas yog tiag mas? O, tam sim no cas kuv ntseeg tus Tswv no cas Tswv Yexus rau kuv rau hauv dej, rau ntsuj plig, rau hluav taws no, hais lus txawv txawv, kuv hloov kuv lub neej, hlub kwv tij zog yam kuv hlub kuv lub cev, hlub kuv tus Vajtswv kawg siab kawg ntsws kawg dag kawg zog kawg plab kawg plawv tawm plawv mus tes hauj lwm cas kuv cov kwv tij kuv tej viv ncaus tsis nyiam kuv li los? Lawv cais kuv tag li lawm os. Zoo li lawv tso kuv tseg tag li lawm. ob tug siab dhau hwv ces kav liam txhob ntseeg lauj, tso rov qab mus nrog lawv, ces yus poob ntuj tawg nrog lawv. Nej pom los? Dab Ntxwg Nyoog yog tswv yim loj npaum no lauj. Tswv Yexus qhia meej meej lawm na. Es kuv yuav muab qhia dawb paug rau nej, nej yuav mus ntuj ceeb tsheej los yog koj, tsis mus los yog koj na, txiav txim siab na. Ib leeg yuav ntxeev siab rau ib leeg thiab ib leeg yuav ntxub ib leeg puas muaj? Muaj thiab. Kwv tij ntag ho, viv ncaus nus muag ntag sib ntxub ntag ho. Koj tsis ntxub lawv, lawv ntxub koj lawm. Koj tsis ntxeev siab, lawv ntxeev siab koj, noj nyiaj noj txiaj lawv tsis quav ntsej koj li ntag na. Nej pom los? Tej no twb tshwm lawm ne. Ceev faj na. Yuav muaj cov xib fwb cev lus cuav lawm. Cov no yog muaj ib co cev lus cuav, cov cev lus cuav yog nyob qhov twg? Ib co tias nej cov hais lus txawv txawv mas lus cuav mas yog nej. Kuv qhia rau nej dawb paug na, cov cev lus cuav cov hais tsis muaj nyob Vajtswv txoj lus na. Es nws hais ntawm nws lub qhov ncauj, nws hais nws lub siab xav, nws hais nws lub hlwb hau, nws tsis hais hauv txoj lus. Cov ntawd yog cov cuav ntag. Cov tias cia li raus dej cia li mus tau saum ntuj ceeb tsheej yam Tswv Yexus, cov ntawd yog cov cuav ntag. Nej pom los? Cov hais tias Vaj Lug Kub yog neeg sau xwb, cov ntawd yog cov cuav ntag. Vaj Lug Kub yog Vajtswv tus Ntsuj Plig tshoov neeg lub siab sau sav. Coob leej ntxias tau ntau leej yuam kev. Mas lawv yuav ntxias ub ntxias no, nej txhob mus ntseeg cov no na, nej mus ntseeg cov no mas tsawg tsawg na, cov no mas tsis yog lawm, lawv thiaj tsawg npaum no ces nej qaug quav lauj, ces nej twb tau rau ntsuj plig rau hluav taws hais lus txawv txawv, twb hloov siab hloov ntsws, muaj txoj kev hlub txoj kev zoo txoj kev pab, twb khuv leej lwm leej lwm tus yam, nej hlub nej lub cev, nej twb hlub nej tus Vajtswv kawg siab kawg ntsws, tham txog Vajtswv mas koog siv lawm xwb, tawm plaws los tas lus tab sis tso tej plaub lawm thiab no, nej pom los? Peb ces tsis tshua xim peb poob ntag. Poob tseg poj niam txiv neej poob na, tub hluas ntxhais hluas los poob na, xib hwb los poob na, yog peb tsis ceev faj peb poob na. Tuav ruaj ruaj txoj kev ntseeg, tsis txhob ua niag qog qeeb ntsuav na. Vim tej kev phem kev qias no nthuav loj heev tuaj, thaum ntawd neeg txoj kev hlub yuav txias zuj zus mus na. Thaum txoj kev phem kev qias no nthuav loj tuaj mas txoj kev hlub yuav tsis muaj na. Rau qhov koj hlub lawv, lawv tsis hlub koj. Koj ntseeg Ntsuj Plig koj hlub hlub lawv, lawv tsis hlub koj, lawv tsis quav ntsej koj, lawv cem koj tab meeg li lawm. Lawv tsis muaj kev hlub na. Thaum ntawd mas cov uas ntseeg Tswv Yexus Khetos rau ntawm dej tso kev txhaum kev txhaum tseg, rau ntawm Ntsuj Plig Dawb Huv, nws lub neej hloov hais lus txawv txawv, rau ntawm Vajtswv lub tshim hluav taws, nws hlub kwv tij zej zog ib yam hlub nws lub cev, nws lub neej hloov hlo, hlub nws tus Vajtswv kawg siab kawg ntsws kawg dag kawg zog kawg plab kawg plawv tawm plaws mus ua nws tes hauj lwm. Cov no tsawg tsawg xwb na, tsis coob lawm na. Nej pom los? Tiam sis tus uas ua siab ntev tiv tau mus txog thaum kawg, tus ntawd yuav dim ne. Kuv thiaj niaj hnub qhia peb, niaj hmo qhia peb tias kom peb ua siab ntev tiv zam txim rau cov neeg phem neeg tsis zoo no na. Tiv tiag tiv tiag kom mus txog thaum kawg ces yus thiaj yuav dim tau no na. Dim tau li cas? Yus tsis tuag zaum ob na, nej paub los? Txawm peb cev nkab daim tawv no tuag lawm los peb tus ntsuj plig Vajtswv khaws cia na, muaj txoj sia na. Peb dim na. Yog nej tiv tsis tau ib ntsis nrog lawv ua plaub ua ntug, nrog lawv ua plaub ua ntug, lawv sib ntaus sib tua thiab ces yus plam nrog lawv tib yam nkaus. Twb yog li no. Thaum txog cov tshaj txoj moo zoo uas hais txog, cov xib fwb uas tshaj txoj moo zoo uas hais txog Vajtswv lub ntuj ceeb tsheej no raug qhia mus thoob qab ntuj uas yog ua tim khawv rau txhua haiv neeg paub lawm, ces lub sij hawm kawg mam li los txog. Tam sim no txoj kev ntseeg thoob ntiaj teb lawm, ceev faj na. 2020 kuv tias, 2015 na, kuv qhia hais tias 193 lub teb chaws nyob ntiaj teb no, tab sis mas 153 lub mas ntseeg Vajtswv txoj hmoov zoo mus thoob lawm, mas tshuav 40 lub, tam sim no 40 lub thoob tas thiab na. Nej pom los? Ces kuv hais 10 lub ntawm uas tsis ntseeg Vajtswv txoj hmoov zoo rau nej, es nej thiaj paub hais tias, o, xib hwb Vaj Pov hais li ntawd no puas yuav muaj tseeb ne? 10 lub ntawd puas yog li nws hais tiag ne no na yog? Rau qhov kuv hais ntau ntau rau nej tab sis mas zoo li nej pheej tsis, tias nej puas paub thiab na. Hais rau nej los nej zoo li nej tsis hnov thiab nej tsis paub thiab ces kuv yuav tau hais kom ntau rau nej na, es nej thiaj paub tias cov teb chaws uas, o, xib hwb Vaj Pov hais ntawd no puas muaj tiag no yog? Es nej thiaj li khaws tau thiab no. Yog kuv qhia tas los zoo li nej pheej tsis mloog ces nej thiaj tsis tau thiab ne. Kom nej los hais ces nej tsis hais nej twb tsis niam paub thiab xyov yog, o, kawm tas tab sis mas tsis nco qab os xib hwb no thiab ces thaum ntawd ces nyuaj na. Ces kuv hais 10 lub teb chaws uas lawv tsis tau hnov na, es zaum no hnov tas lawm. Lub thib ib yog Afghanistan na. Lub no mas lawv tsis nyiam, lawv tsis tau hnov Vajtswv, lawv tsis nyiam Vajtswv li os, tsis nyiam tus Tswv Yexus li na. Tus twg nqa phau Vaj Lug Kub mus txog lawv ces lawv muab koj ntes kaw tas tiam neej li na. Lub thib ob yog Yemen, lub teb chaws uas nyob tim Middle East tid thiab ntag, cov neeg ntau qhuas ib yam ntawd. Lub thib peb yog Saudi Arabia ntag na, lub tam sim no raug kev teeb meem tid ntag os. Lub thib plaub yog North Korea na. North Korea mas tus twg nqa ntawv Vaj Lug Kub mus mas mag kaw tuag na. Ib tug hluas Amelikas mus pem twb raug tuag os. Lub thib tsib yog Suav teb ntag. Lub thib rau yog Maldives, teb chaws Africa na. Lub thib xya yog Uzbekistan, yog cov teb chaws nyob ze sab Europe uas nyob ze teb chaws Russia na. Lub thib xya yog Libya. Libya yog cov teb chaws nyob rau tim sab Middle East thiab na. Lub thib cuaj no yog Somalia, yog cov Amelikas dub na, nyob tim teb chaws Africa na. Lub thib 10 yog Morocco. Morocco yog ib lub teb chaws uas nyob rau sab Middle East tid thiab. Tab sis tam sim no cov 10 lub teb chaws no ces Vajtswv txoj lus thoob plaws lawm. Mus qhia tas lawv ntseeg tsis ntseeg kav liam, Vajtswv txoj lus thoob ces pib rog tiag nej paub. Pib muaj teeb meem lawm ntag hos. Mas txoj lus muaj tseeb na cov kwv tij na. Qhia rau nej tias muaj tseeb tiag tiag li no tsis lam hais na. Twb mus txhua lawm ne. Vajtswv txoj lus twb qhia tas lawm na, qhia txhua nrho lawm las. Nws thiaj hais hauv no tias, thaum txoj hmoov zoo uas hais txog Vajtswv lub ntuj ceeb tsheej no raug qhia mus thoob plaws hauv qab ntuj uas yog ua tim khawv rau txhua haiv neeg paub lawm, ces lub sij hawm ntawd mam li los txog. Lub sij hawm kawg no yog lub sij hawm yuav sib ntaus sib tua, es koj tsis hlub kuv, kuv tsis hlub koj lawm no, neeg yuav tshaib yuav nqhis yuav txom nyem li ntag na. Nim no peb lub teb chaws Amelikas ntawm no ces pib txom nyem lawm thiab. Pib qhov ntawd lawm ne. Ces poob hauj lwm coob kawg na, lub sij hawm ntawm no na. 190 txoj hauj lwm, 190 txhiab txoj hauj lwm poob li lawm tam sim no cov nyob Amelikas teb, peb Amelikas teb xwb os, mas peb saib hauv news hais hauv na, mas peb kuj nyuaj siab thiab na. Nej los thov Vajtswv pab peb thiab. Ho nej los nej txhob cia siab thiab na, thov Vajtswv pab nej thiab. Yog li peb los saib nyob rau nqi 15 na, nej yuav pom yam uas Daniyees uas yog tus xib hwb cev Vajtswv txoj lus tau hais tseg hais tias, yam phem kawg nkaus ntawd yuav sawv hauv qhov chaw dawb huv. Yam phem kawg nkaus ntawd sawv qhov chaw dawb huv li cas? Yuav muaj ib co cuav na, ib co ntseeg Tswv Yexus ntag tab mas cuav, cov ntawd cuav coj txoj kev cai no mus tawm tsam neeg ntag na. Lawv tsis ntseeg lawm os, lawv lam muab txoj zoo, txoj tias peb yog neeg dawb huv, neeg dawb huv tab sis mas tsis dawb huv li lawm. Nej pom los? Tus uas nyeem qhov no, nws yuav tsum to taub hais tias lub ntsiab lus no yog txhais li cas. Yog li ntawd thaum kuv nyeem no mas kuv tsum nkag siab os. Kuv hais rau nej, nej tsum nkag siab thiab os. Thaum ntawd cov neeg uas nyob hauv xeev Yudas yuav tsum khiav mus rau pem toj roob. Nej tsis khiav mus pem ces nuclear tuaj ntag lawm, phub pob loj tuaj, cua luaj tuaj, tuaj ntag hos. Nej pom los? To taub mus seem no lauj. Nim no tim teb chaws, cov kwv tij teb chaws Israel thiab cov kwv tij Iran no thiab cov kwv tij Amelikas no sib ntaus sib tua ces neeg muaj ceem tas tas li, nej paub. Qhov no ntag, tsis khiav tawm hauv nroog, tseem nyob hauv tsev ces phub pob tuaj ces tuag ntag hos. Yog ua si na. Tus uas nyob saum roob, nyob saum ru tsev, txheej tsev sab laj, txheej tsev las tshav no sab saum kawg na, tsis txhob nqis mus nqa ib yam dab tsi hauv tsev tawm. Thaum cua luaj tuaj koj tsis txhob tias, kuv tshuav kuv cov khaub ncaws, kuv tshuav kuv qhov nyiaj nyob hauv, mus nqa, koj tsij khiav lawm pem roob xwb lawm. Yog koj nqa mus nkaus ces teb tuaj npog nkaus ces yus tuag xwb. Nej pom los? Nqaij tawv yog li no lauj. Kev tsov kev rog tuaj ne. Tus uas nyob tom teb tsis txhob rov los nqa nws lub tsho ntev. Koj mus nyob tom teb lawm, phub pob nrov vij voog tuaj tsis txhob khiav, khuv xim kuv cov tib tsho mus nqa tom tsev, tuag na. Nyob tom teb ces phub pob tuaj ces khiav tom teb mus lawm ntag hos. Seb qhov twg nyob pem roob ces khiav mus nkaum lawm xwb ntag hos. Qhov no yog hais txog kev tsov kev rog hauv lub ntiaj teb no na. Yuav tsum muaj tsov muaj rog tiav tag mas Tswv Yexus mam los lauj, yog muab hais los na. Lub sij hawm ntawd tej poj niam uas suab me nyuam thiab tej poj niam uas muaj me nyuam mos noj mis yuav txom nyem kawg nkaus li ne. Cov poj niam suab me nyuam hauv plab ib plab me nyuam yuav yug tsis tau yug ntawd los khiav tsis tau ne. Txom nyem ne, mus qhov twg los mus tsis tau ne. Tej muaj me nyuam mos tsis muaj mis me nyuam noj ne, tsis muaj khoom rau yus leej niam ces leej niam tsis muaj mis pub thiab ne. Ho cov tsis muaj mis ces ho tsis muaj mis nyuj los pub lawm thiab ne, ces txom nyem tiag, nej pom los? Es thov Vajtswv pab kom nej tsis txhob tau khiav rau lub caij ntuj no lossis hnub Xanpataus. Es thov Vajtswv pab kom yus txhob raug khiav tawm lub caij los los nag daus xib daus npu dawb paug ntawd ces yus no no yus tiv tsis tau ces yuav txom nyem heev, thiab kom yus tau pe hawm Vajtswv es hnub Xanpataus hnub xya kom tau nyob los pe hawm Vajtswv no es thiaj dim no. Rau qhov lub sij hawm ntawd yuav txom nyem kawg nkaus, txij thaum tsim ntuj tsim teb los txog niaj hnub nim no yeej tsis muaj kev txom nyem uas yuav heev npaum li zaum no, thiab yav tas los yuav tsis muaj ib zaug li no. Nej pom los? Yog hais txog qhov no no ces tu siab na. Hais txog qhov no ces yog phoob pob phom loj plas me nus tawg na, ces yuav tuag txom nyem ntsuav. Tej tug yuav tuag tsis tuag, tej tug ho ua dub dej ho tsis tu siav. Hais txog tej ntawm no mas tu siab na, cov kwv tij na, rau siab ntseeg na, cov nkauj cov muam na. Ntseeg tiag tiag, thaum yus tuag los yus txoj sia tus Tswv khaws cia na. Yog tsis rau siab ntseeg ces tej no los ces tsis dim li tiag ces yus tseem mus dab teb thiab na. Tiam sis Vajtswv twb txiav hnub txiav nyoog ntawm lub sij hawm tawm ntawd lawm kom luv lawm. Yog nws tsis ua li ntawd yeej yuav tsis muaj leej twg dim li. Rau qhov tias Vajtswv txiav caij txiav nyoog, kuv tsis paub tias nej puas paub. Txiav caij txiav nyoog ib lub xyoo 12 lub hlis ncig nyoog rov qab los txog, kuv kiag xwb Vaj Pov ua tsis tau ib yam dab tsi pub rau Vajtswv na. Tab sis saib koj puas ua tau xwb. Zoo li luv kawg nkaus li lauj. Tib me pliag twb txog, tib me pliag twb txog 30 lawm thiab no na. Nej pom los? Qhov ntawd Vajtswv txiav caij txiav nyoog lawm na. Qhov uas Vajtswv txiav hnub txiav nyoog kom luv li ntawd twb yog vim nws hlub nws haiv neeg uas nws tau xaiv cia lawm. Rau qhov nws txiav caij txiav nyoog kom luv es thiaj tsis muaj kev txhaum no ntau na. Yog tsis txiav caij txiav nyoog kom luv luv ces yuav ua kev txog kev txhaum, Vajtswv tsis tau los lawm, Tswv Yexus tsis tau los no ces yuav poob tag li no, nej pom los? Vim Vajtswv hlub cov Vajtswv xaiv lawm, Vajtswv thiaj txiav caij txiav nyoog kom luag thiaj tsis tau muaj sij hawm mus ua tej kev phem kev qias ntawd thiaj dim mus rau Vajtswv lub teb chaws no na. Amen. Thaum ntawd yog leej twg hais rau nej hais tias, nej sim saib, nej saib seb tus Mexiyas nyob ntawm no, lossis hais tias nws nyob tod, nej tsis txhob ntseeg tej ntawd, rau qhov yuav muaj tej Mexiyas cuav thiab tej xib hwb cuav lus cuav tshwm tuaj. Lawv yuav los ua tej txuj ci tseem ceeb txiav Vajtswv haiv neeg, ntxias Vajtswv haiv neeg uas nws twb xaiv lawm, seb lawv puas yuav yuam kev tau. Nej pom los? Peb ceev faj rau txhua yam na. Yam uas tsis yog nyob Vajtswv txoj lus mas txhob ntseeg. Txog lub sij hawm ntawd yuav muaj cov neeg cev lus cuav, cov xib hwb cev lus cuav los mas lawv muaj peev xwm ua tau txuj ci tseem ceeb thiab no lauj. Nej puas tau ntsib? Kuv twb ntsib cov txawj ua txuj ci tseem ceeb no tiag. Kuv ntsib nyob xyoo 2015 ne, tsis yog, yog 2018 na, 18 rau 19 na, 19 20, thaj tsam 19 20 na, thov txim na. Kuv recall lawm tab sis 19 20. Peb yuav tau mus ncig ua si rau Minnesota. Muaj ob tug mas lawv tias lawv xam maj hu tau cov tuag los nrog lawv tham. Nws los nrog kuv tham kiag nyob hauv Hmoob Village lub tab laj loj loj ntawd. Nws tias nws muaj peev xwm hu tau uas, nws cov uas hu tau zaj na, hu tau zaj los nrog tham thiab hu tau cov tuag lawv nrog nws tham thiab. Kuv tias yog koj hu tau li ko, koj hu kiag seb puas tau nrog kuv tham kiag, yog tias hu kiag tau los ces kuv ntseeg kiag koj na, yog koj hu tsis tau ces koj tau, koj ua neeb ua yaig los tau ua neeb hnyav os, kho koj, koj thiaj nquag na. Yog koj ntseeg Vajtswv los koj tau thov Vajtswv hnyav pab koj na, koj thiaj dim na. Koj puas hu tau, koj hu tam sim no koj nrog kuv tham lawm na. Nws tias yuav tsum taws tswm ciab, kuv tias taws tswm ciab ces taws xwb tiag, ntawm no twb muaj ne, mus yuav los xwb. Yog koj taws ces yuav los xwb tiag, ces koj taws ces koj hu kom tau los lauj. Nws tias nws hais thaum ntej nws tias hu tau los mas nws pom kiag ntag no, yus pom kiag na. Tab sis hais tiag tiag ib pliag ces nws ntshai lawm. Xyov yog xav li cas nws ntshai lawm. Ces nws coj phaj zuj zas, kuv tias koj txhob dag ntxiv na. Koj mob loj heev, koj nkees hnyav na. Yuav tau ua neeb kho ntau, yog nej tsis tau ntseeg Vajtswv mas ua neeb kho ntau, yog koj tsis xav li cas los kuv thov Vajtswv rau koj no tias, kuv mas kuv ntseeg cov saub no ces kuv ntseeg tus loj tshaj lawm ces kav ib puas tsav ces ua li no xwb mas, xib hwb, koj txhob thov los kuv tso, kuv mus kuv lawm. Ces kuv paub tias niag dab dag na. Nws paub tias ib ntsis nws nyob tsis tau nws yuav tawm ces nws tso tes plaws hais rau yawg ntawd khiav, ces ob niam txiv ntawd khiav nraum zoov lawm. Cov no ces hais rau neeg mas, cov neeg ua neeb mas kuv tsis thuam lawv tab sis mas lawv los mas lawv qhuas tiag tiag na. Tab sis nws hais xyov cov nws hais kuv thiab na. Cia li kom kuv los ntawd ces nws cia xav nrog kuv tham thiab no ces nws hais rau kuv thiab na. Ces kuv mam paub tias dab sim kuv thiab lauj no, puas paub? Thaum nws khiav lawm kuv mam paub li ntawd. Tab sis thaum kuv hais rau nws ces nws tsis muaj tus teb lawm. Cov no ces yog tsis paub ces cov niam tsev txiv tsev mas tus yuav muab nyiaj cas los muab rau nws thiab tiag. Nws kuj kho tau mob zoo thiab no lauj, nej paub. Es ceev faj tej no na, tej no yog tej xwm txheej uas nyob hauv Vajtswv txoj lus na. Nco ntsoov, es twb yuav muaj tej no tshwm sim tuaj kom Vajtswv Yexus qhia kom peb paub. Hais ntxiv na, nej yuav tsum nco ntsoov tej lus uas kuv twb qhia ua ntej rau nej no lawm, kom peb nco ntsoov Tswv Yexus tej lus uas nws qhia rau peb ua ntej no lawm. Kom peb nco ntsoov, nco ntsoov cov nws qhia hauv txoj lus no na. Yog leej twg hais rau nej hais tias, nej sim saib, nws nyob tom roob vaj sab qhua, nej tsis txhob mus rau tod. Lossis hais tias, nej sim saib, nws nyob nws nkaum ntawm no, nej tsis txhob saib, nej tsis txhob ntseeg tej ntawd. Ces raws nkaus tus ob niam txiv uas tuaj pem Minnesota kuv hais ntawd tiag. Nws hais mas nyob ntawm no kiag tab sis thaum ntej mas nws pom kiag tab sis thaum koj hais kiag thiab koj sim hu kom pom kiag kuv pom saib no ces nws ua tsis tau ces nws tsa tes khiav lawm. Nej pom los? Nej yuav ntsib cov no na. Kuv ntsib lawm os, nej tsis tau ntsib os. Ceev faj na. Lawv yeej tias lawv yog tus uas tsim ib puas tsav yam ntag no ho, tus Mexiyas ntag no ho. Ces cov ntseeg los lawv dag tib si, cov tsis ntseeg lawv dag tib si ces ceev faj na. Rau qhov Neeg Leej Tub yuav los zoo ib yam li xob laim tim sab hnub tuaj ci mus txog rau tim sab hnub poob. Tswv Yexus los nws yuav los zoo li xob laim xwb, ci lam lug los xwb. Hnub tuaj rau hnub poob, hnub poob rau hnub tuaj na. Nej pom los? Mas nws tsis yog yug los neeg, tsis los rau hauv neeg plab yug los, nco ntsoov na. Nws los nrog lub hwj chim na. Lub cev tuag nyob qhov twg, ces dav lwj hau yuav nyob rau saum, sau nthwv mus rau qhov ntawd. Txhais li cas? Lub cev tuag nyob qhov twg, dav lwj hau sau nthwv rau qhov ntawd yog li cas? Kev noj kev haus, muaj ob yam peb yam txhais na. Kev noj kev haus yuav tu, ces muaj dej muaj num nyob qhov twg ces tib neeg yuav mus rau qhov ntawd. Ib qho. Qhov ob, cov chaw uas phooj pob mos txwv loj nyob qhov twg ces cov cua luaj no yuav ya mus rau qhov ntawd. Qhov ob na. Qhov peb, yog tsis rau siab ntseeg Vajtswv, ces thaum yus ploj tuag ntawd yus mus tsis tau Vajtswv teb chaws thiab. Yuav tsum ntseeg Vajtswv, txawm yog yus tuag li ntawd los yus muaj txoj sia mus rau Vajtswv teb chaws, Tswv Yexus txais yus. Rau qhov yus rau nws dej, rau nws ntsuj plig, rau nws hluav taws, lub neej hloov tsis zoo li qub lawm. Yus ntseeg, yus hlub kwv tij zej zog, yus hlub yus lub cev, yus hlub tus Vajtswv kawg siab kawg ntsws, kawg dag kawg zog, kawg plab kawg plawv. Ces yus tawm plaws tuaj nws tes hauj lwm, yus tuag los yus zoo siab tuag rau ntawm Tswv Yexus lub npe. Ces yus txoj cev nqaij daim tawv txawj tuag los yus tus sab ntsuj plig tsis tuag na. Ceev faj. Zaum no peb mus saib qhov thaum Tswv Yexus los na. Tom qab tej kev txom nyem ntawd dhau kiag lawm, lub hnub yuav tsaus, lub hli yuav tsis ci. Peb twb pom lub hnub yuav tsaus, lub hli yuav tsis ci, peb yuav tsis pom tom ntej no yuav los txog no na. Tej hnub qub saum ntuj yuav poob los, nej yuav pom cov hnub qub saum ntuj poob los. Rau qhov peb twb pom ib nyuag ntu no twb pom ua ntej thaum uas cov hnub qub zeeg ua ntej peb mam pom cov muaj rau lub hli, rau lub ntiaj teb no los ib kab sab na yom. Peb twb pom hnub qub zeeg ua ntej na, tab sis tseem yuav muaj los thiab. Cov hnub qub zeeg no txhais li cas? Nws ua vij ua sw los ces yuav tsum muaj kev sib ntaus sib tua ces tej cua luaj yuav tuaj nrho pa lab tom qab cig nplaim liab ploog yuav tuaj ces hnub qub poob los ntag na. Hais txog nqaij tawv os. Thiab tej uas muaj hwj chim nyob saum ntuj, nyob saum nruab ntug yuav ua zog koog huv tib si. Rau qhov cua luaj tawg li, plas me nus tawg li, muaj ceem li muaj ceem li, nej pom los? Ua zog koog li ntag. Nim no nej twb pom rau sab tim Middle East tid mas, o, tej no twb tshwm lawm tiag, nej pom los? Tsev piam tas lawm, txom nyem li txom nyem, tsev ntsoog tag lawm, neeg tuag neeg tuag lawm, tsis muaj noj muaj haus, cov quaj li cas los muaj na, tsis hais cov twg pab twg ib yam nkaus. Thaum ntawd Neeg Leej Tub lub cim yuav tshwm saum nruab ntug. Thaum ntawd mas nej mam pom Tswv Yexus lub hwj chim yuav tshwm saum nruab ntug los na. Thiab txhua haiv neeg hauv qab ntuj no yuav quaj nyiav ntsuag qees thaum lawv pom Neeg Leej Tub los saum cov huab nrog nws lub hwj chim thiab nrog thiab tus tshwm chim uas ci ntsa iab los. Thaum uas pom Tswv Yexus los ntawd mas nrog nws lub hwj chim los ci ntsa iab los mas neeg yog quaj ntsuag qees, quaj nyiav ntsuag qees ntag. Rau qhov thaum ntawd txoj kev ntseeg tsis muaj qhov uas yuav koj tuaj qhia kuv tuaj qhia koj li no na. Tas yuav ntseeg ces ntseeg tam sim no mus xwb na. Thaum ntawd los ces tsis muaj sij hawm lawm na. Ces cov uas nws coj zoo, nws ntseeg tiag, nws ntseeg qhov tseeb ces nws yuav mus ua pab yaj, ho cov nws tsis ntseeg qhov tseeb, nws lam hais xwb, nws ntseeg li nws qhov nws xav xwb ces nws ua pab tshis. Ces cov ua tshis los yuav quaj, cov ua yaj los yuav quaj, vim qhov tias cov yaj los muaj ib co nyob tom cov tshis ua tshis lawm, cov tshis los muaj ib co ua yaj lawm ces lawv sib nco ces lawv nyias quaj nyias, nyias ntsaj nyias. Qhov no yog hais rau qhov zoo yog ib, yog hais rau qhov phem yog ua tau me tawg, cua luaj tawg ces nyias ntsaj nyias, nyias tuag nyias li ntag. Yog koj tsis muaj Vajtswv tus Ntsuj Plig nyob hauv yus ces yus tuag ces tuag tas li mus nrab teb xwb ntag. Tsis yooj yim os, muaj ob hom txhais na. Yog qhov thib peb ces yog koj rau dej rau nws Ntsuj Plig rau hluav taws ces koj tuag ces koj twb hloov koj lub neej, koj twb yog Vajtswv cov me nyuam lawm ne, koj yog Tswv Yexus haiv neeg ne. Ces tus Ntsuj Plig uas tsa Tswv Yexus sawv ntawd tsa koj sawv qhov tuag rov qab los tib yam nkaus. Nej pom los? Ces thaum ntawd ces peb sib nco lauj, kwv tij tej niam txiv los ywj, ib tug mus dab teb, ib tug mus ntuj ceeb tsheej ces quaj sib nco nyiav ntsuag qees ntag. Qaij tawv Ntsuj Plig los zoo ib yam nkaus. Nej pom los? Thaum lub suab raj suab xyu nrov, nws yuav txib nws cov tim tswv ceeb tsheej mus tshuab mus txhua nrho plaub ceg kaum ntuj, lawv yuav mus qaws cov neeg uas nws twb xaiv cia lawm tag nrho rov qab los, tag nrho hauv qab ntuj kawg mus txog rau hauv, mus qab ntuj kawg mus txog rau hauv ntuj kawg los nyob ua ke. Thaum ntawd Tswv Yexus yuav hais nws cov tim tswv mus coj cov ntseeg uas nws twb xaiv tau lawm, tsis hais qab ntuj rau qab ntuj kawg rau pem hauv ntuj kawg, hnub tuaj rau hnub poob los nyob ua ke, cov ntseeg nws xaiv lawm xwb na. Ces thaum ntawd nej mam pom tias 144,000 tus Ixayees uas Vajtswv xaiv lawm nws yuav nyob ntawd thiab na. Ces peb cov uas rau nws ntsuj plig rau nws hluav taws, rau nws dej rau nws ntsuj plig rau hluav taws hais lus txawv txawv no ces peb yog ib co yaj tshiab thiab na thaum ntawd no. Ces Vajtswv yuav sau peb los rau ntawd thiab. Ces nws yuav muab ob pab yaj, ib pab yaj qub pab yaj tshiab coj los tso ib lub nkuaj xwb. Ces cov tshis ces nws yuav nyob nws ib lub nkuaj rau phav laug na, nej pom los? Cov tshis yog cov neeg tsis ntseeg Vajtswv ntag, cov neeg ntseeg uas sov sim so ntag. Ho cov uas tsis ntseeg kiag ces cov txias txias ces cov ntawd tsis tas hais txog li na. Kuv hais mas hais cov ntseeg tab cov sov sim so ces pab tshis na. Ho cov kub no ces thiaj yog cov pab yaj no na, kom nej paub. Mus ntxiv na, nej cia li kawm los ntawm tsob txiv ncuav pias. Tswv Yexus tias nej yuav tsum kawm los ntawm tsob txiv ncuav pias. Thaum nws tej ceg rov nthaw, kaum ntsuab xiab xiab thiab ci lam, thiab thib chiv hlav nplooj mos nyoos tuaj, nej paub tias twb yuav txog lub caij ntuj kub. Thaum piv txog qhov no, piv txog kom peb los ntsia tsob txiv cev no na yog. Thaum nws nplooj zeeg tas tab cov nplooj rov qab nthaw kaum ntsuab zom zaws tuaj no ces twb yuav txog lub caij ntuj sov lawm thiab no na. Yog lub ob hlis peb hlis plaub hlis no ntag. Yog li ntawd mas thaum uas tej kev teeb meem no tshwm tag lawm mas thiaj yog lub caij Tswv Yexus rov qab los no na. Ib yam nkaus li ntawd, muab tsob txiv ncuav pias coj los ua piv txwv txog qhov Tswv Yexus rov qab los. Thaum nej pom txhua yam ntawd, nej yuav paub tias lub sij hawm twb los yuav txog. Thaum peb pom txhua yam kev sib ntaus sib tua, av qeeg txhua txhia qhov, lub hli liab li ntshav, dej txias ua ntshav, cov tsiaj saum nruab ntug ya poob los tuag ntiaj teb no, cov vaj ntses tawm hauv qab hiav txwv los tuag saum nqhuab, ib lub teb chaws ntxub ib tug nom ntxub ib tug nom, ib tug vaj ntxwv ntxub tug vaj ntxwv, kev sib ntaus sib tua phooj ywg cov teb chaws koj thiab kuv peb nyob, ces twb yuav txog lub sij hawm Tswv Yexus rov qab los, nws yuav rov qab los txog ntiaj teb no. Twb nyob ntawm qhov rooj lawm, rau qhov thaum ntawd Tswv Yexus twb nrog twb los nyob ze lub qhov rooj lawm. Tam sim nyob ze ze peb cov qhov rooj lawm thiab. Ib co tseem tsis kam ntseeg, tsis kam rau ntsuj plig, tsis kam rau hluav taws, tsis kam hloov neej, hloov lub neej thiab, ua li no thiab. Cov no kuv nrog tu siab na, tsis muaj caij los qhia rau nej os. Nco ntsoov tias txhua yam no yuav tshwm sim los ua ntej cov neeg tiam no tuag tas. Rau qhov txhua yam no yuav tshwm sim los ua ntej uas cov neeg no tuag tas no yog. Lub ntuj thiab lub ntiaj teb yuav ploj mus, tiam sis kuv tej lus qhia yuav tsis ploj hlo li na. Thaum cov neeg tiam no tseem tuag tsis tau tau tas na, mas tej no yeej yuav tshwm tuaj na. Es txoj lus Tswv Yexus txoj lus ntawm no mas yeej tsis muaj ploj li. Lub ntiaj teb no txawm tsis muaj los txoj lus yeej yuav nyob mus li no na. Kom nej paub, tsis muaj leej twg paub hnub thiab sij hawm. Yeej tsis muaj leej twg paub hnub thiab sij hawm tias hnub twg thiab lub sij hawm twg, lub hli twg lub xyoo twg Tswv Yexus rov qab los. Yeej tsis muaj leej twg paub. Ntau xyoo dhau los kuv tig nej rov qab mus xyuas no yog kuv tham txog qhov pom na. Nyob rau xyoo 2000, lawv ib co neeg txawv teb chaws, lawv ntseeg tias pom hnub qub poob thiab lawv los nyob li ib ob nas this mam li tas na, thiab lawv ntseeg hais tias 2000 mas Tswv Yexus nqis lawm. Tswv Yexus los 2000 ces lawv cia tuaj mus rau Xas Lis Nkaus ces lawv hnav khaub ncaws dub ces lawv tuaj noj tshuaj tuag ntawd. Ua tuag zoo li kaum tawm leej thiab lawm, kuv nco tsis meej lawm na. Ho peb cov Hmoob ces hais tias yuav muaj ib co, cov neeg saub cuav los hais tias muaj ib co, ib daim dub dub mas thaiv kiag rau ntsim dej uas ntawm no Pacific Ocean no mus ti nkaus pab saum ntuj kawg mas nyob hauv npau es xya peb, xya plaub xya twb ya tsis dhau no. Ces lawv ces tso ya rov qab mus rau tim Thaib thiab tim Nplog thiab no na. Nej saib yuam kev loj tsis loj, cov no cov cuav tiag. Ces mus nyob tid ces, mus nyob nyob tid ces tsis nws muaj dab tsi ces cov nyob tim no mas ntshai mas yuav roj thiab yuav txhuv thiab, yuav kaus poom mas ntau tsis ntau tsheej tshav, ib chav tsev no mas puv nkaus hais tias yuav noj peb xyoos thiab rau hli no mas yuav ntau npaum ntawd na. Kuv twb tau nrog lawv noj ib tawb mij thiab. Thaum yuav tas ces cas tsis niam muaj qhov ntawd ces ib tug txheeb ze rau kuv tshais npe, nws muab ib thawv mij rau kuv noj thiab. Ua Vajtswv tsaug. Rau qhov thaum pib kuv hais rau nws tias, Ub, txiv ntxawm, koj yuav ntau npaum no koj xav li cas? Ub, tsis yuav no ntau se vauv lauj. Yus txom nyem ntag hos, peb cov ua cob fab no se lwm hnub peb tsis yuav ntau, twg tsis yuav ntau ces twg txom nyem ntag hos. Tsis muaj roj siv ntag. Kuv tias tsis yog. Teb chaws no ces yog lawv tsis muaj noj koj pheej noj noj, lawv tsav tsis tau tsheb roj tas koj pheej tsav tsheb ces ib ntsis koj mag ntag hos. Ces nws tias tsis muaj kam, kuv tias tsis muaj sim me. Ces thaum kawg ces ho tsis muaj tshwm sim, lub ntiaj teb no tsis tau kawg, Tswv Yexus tsis tau los ces nws thiaj muaj ib thawv mij pub kuv noj thiab. Ua Vajtswv tsaug kawg. Thaum ntawd mas xyoo 2000 na, kuv twb tsis tau tau rau ntsuj plig na, rau hluav taws na. Ok, zaum no peb los mus rau hauv li 36 na. Tsis muaj leej twg paub tias yog hnub twg lossis lub sij hawm twg, txawm yog cov tim tswv saum ceeb tsheej lossis neeg Leej Tub yeej tsis paub, tsuas yog Leej Txiv tib leeg thiaj paub xwb. Rau qhov cov tim tswv thiab Tswv Yexus los yeej tsis paub, tsuas yog Vajtswv thiaj paub xwb, lub npe Txiv thiaj paub. Nej saib nws twb yog tus Tswv kiag nws tseem txo hwj chim npaum no na. Lub sij hawm uas Neeg Leej Tub los yuav zoo ib yam li tej uas tshwm sim rau tiam Nau-es nyob. Nej pom los? Kuv twb qhia qhov no rau nej lawm ne. Tsis ntseeg tias yuav muaj tej ntawd tshwm sim ho, tib pliag tshwm sim li lawm ntag no ho. Tab sis nco ntsoov os, tsis yog dej lawm os, yog hluav taws na. Cov ntseeg os, yog hluav taws na. Saib leej twg txawj ua luam dej hluav taws xwb los? Kuv mas kuv hais tias tsis txawj ua luam dej hluav taws na, peb txawj ua luam dej dej xwb os, tab sis mas ua tsis tau ntau hnub thiab. Tej nqaij no tuag ntxhais tas ces yus kawg tuag thiab na. Ho luam dej hluav taws mas tsis muaj tus txawj ua na, ok. Rau siab na. Thaum dej tseem tsis tau nyab ntiaj teb, sawv daws noj thiab haus, ua tshoob ua kos mus txog ntua hnub uas Nau-es nce mus rau hauv nkoj. Tiam Tiam sis lawv tsis paub tias yuav muaj dab tsi tshwm sim los mus txog thaum uas dej twb los nyab thiab kuav lawv mus tag lawm huv si. Thaum Neeg Leej Tub los yuav zoo ib yam nkaus li ntawd. Ceev faj na, kuv yeej tuaj no. Kuv ua lus tim khawv rau nej tias kuv yog tus Vajtswv tes hauj lwm, kuv los thov kom nej tau, Vajtswv muab nej rau ntsuj plig, thov Vajtswv, yog Vajtswv rau nej rau lub hluav taws kom nej dim na, nej ua kom tiav, nej hloov nej lub neej, nej hlub kwv tij zej zog, nej hlub nej lub cev, nej hlub tus Vajtswv kho siab kho ntsws tawm plaws tes hauj lwm. Txawm yog ua ib qho qhov twg xwb los yeej tau nqi zog ib yam. Nej tsis npaj los qhov no nej hauj lwm na, kuv qhia rau nej tas lawm os. Lub sij hawm ntawd muaj ob tug txiv neej tab tom ua hauj lwm ua ke tom teb los yuav coj ib tug mus, yuav tseg ib tug cia. Yog dab tsi li ntawd? Ob tug txiv neej los ob kwv tij ne, ua hauj lwm ua ke, nyob ua ke, ib tug ntseeg ib tug tsis ntseeg, ib tug ntseeg li qhov sov sim sov, ib tug mas ntseeg kub kub, yog nws ntseeg tiag tiag raws txoj lus na, ces tus ntseeg raws txoj lus yuav dim, Vajtswv yuav coj tus ntawd mus, ho tus sov sim sov ces yuav raug poob rau lub ntiaj teb no, mus ua dab qhev los tub tuag teb na. Muaj ob tug poj niam tab tom zom zeb ua ke los yuav coj ib tug mus, yuav tseg ib tug cia. Poj niam los ib yam nkaus. Koj tseem mus tab laj ua ke los tos nco tus Vajtswv coj lawm ces yus nyob. Sib hlub kawg tab sis coj ib tug mus ib tug nyob, ib tug ntseeg ib tug tsis ntseeg, tus tsis ntseeg ces raug poob na. Yog li ntawd nej yuav tsum ceev faj zov tos, peb cov ntseeg rau rau siab thov Vajtswv zov tos na, rau qhov nej tsis paub tias hnub twg nej tus Tswv yuav los, rau qhov koj thiab kuv peb yeej tsis paub tias hnub twg peb tus Tswv Yexus yuav rov qab los. Peb tsum zov tos thov Vajtswv zoo li peb niaj tam sim no ntag na. Kom nej nco ntsoov tias yog tus tswv tsev xub paub tias thaum twg tub sab mam tuaj, nws yeej yuav zov tos tsis pub kom tub sab tuaj tsoo thiab nkag tau rau hauv nws lub tsev. Yog lub sij hawm peb paub na, ces zoo li tus txiv tsev os, yog yus paub tias tub sab yuav tuaj sij hawm no no ces yus twb zov ces tub sab tuaj los yog tsoo tsis tau lub tsev na. Tab sis Tswv Yexus los mas zoo tus tub sab, yus twb tsis paub sij hawm nws tuaj nws los li no na. Nej paub los ces yus tsis paub zov no, yuav tsum npaj tos tus kheej xwb na. Yog li ntawd nej los yuav tsum npaj kom txhij na. Yog li ntawd mas peb yuav tsum npaj kom txhij rau qhov Tswv Yexus los li tus tub sab los xwb na. Peb tsis paub los nruab hnub hmo ntuj li os. Rau qhov Neeg Leej Tub yuav los lub sij hawm uas nej tsis nco qab ceev faj txog nws. Tus tub txib uas ncaj ncees los siv tus uas tsis ncaj ncees, hais rau cov ntseeg thiab cov uas tsis ntseeg. Nws yuav los li tus tub sab, peb yeej tsis paub lub caij lub nyoog twg yuav los, peb txhua tus tsum ceev faj. Ntseeg tiag tiag, ntseeg kom yog qhov ciaj sia na. Nyeem ntxiv mus na. Yog li ntawd leej twg thiaj yog tus tub txib uas ncaj ncees thiab ntse? Nws yog tus uas tus tswv muab tsa ua tus loj saib tus tswv cov tub txib, thiab ua tus saib xyuas kev noj kev haus rau lawv noj raws li lub sij hawm. Qhov no yog hais txog cov xib fwb na. Cov xib fwb yog cov tub txib, yog tus ncaj ncees thiab tsis ncaj ncees, mas nws muab tus ncaj ncees coj los tsa saib cov ntseeg, coj cov ntseeg kom mus tau qhov zoo. Yog tus tsis ncaj ncees ces tej zaum nws tsis tau saib, tsis tau dab tsi li thiab no na. Nco ntsoov os. Thaum tus tswv rov los tsev thiab pom tus tub txib ntawd tab tom ua tej hauj lwm no, ces tus tub txib ntawd yuav tau txais txoj kev kaj siab. Yog koj ua xib fwb los rau rau siab ua, hlub txhua leej txhua tus, hlub tus laus tus hluas, tus ruam tus ntse hlub ib yam, ces koj tsis cais ib leeg rau ib leeg li. Ces hnub Tswv Yexus rov qab los, tus Tswv Yexus yog tus tswv tsev na, nws rov qab los, ces koj thiaj tau nqi zog na. Yog koj xib hwb es koj hlub cov koj nyiam xwb, koj tsis hlub cov txom nyem, cov tub ntsoj ntxhais ntsuag, cov niam tsev, muaj tus niam tsis muaj tus txiv, muaj tus txiv tsis muaj tus niam, ces hnub Tswv Yexus rov qab los koj yeej tsis tau nqi zog thiab yam nkaus thiab, vim koj tsis yog tus tub txib ncaj ncees na. Qhov no yog hais rau peb cov xib hwb na. Kuv qhia tseeb rau nej hais tias, tus tswv yuav tsa tus tub txib ntawd ua tus saib txhua yam uas yog tus tswv li. Nco ntsoov, koj yog tus xib hwb ncaj ncees, ces koj yuav tau saib txhua yam uas Vajtswv pub rau koj, koj yuav tau saib. Txhais tau tias Vajtswv yuav pub txhua yam rau koj. Koj tau saib xyuas txhua yam uas Vajtswv pub rau koj ntawd, ces koj tau ib tug thawj no mas muab hais. Tiam sis yog nws yog ib tug tub txib uas siab phem thiab xav tias tseem tshuav ntev nws tus tswv mam li los, ces nws txawm pib muab nws cov tub txib ntawd ntaus thiab mus raug cov neeg quab yuam, cov neeg quav dej, cov neeg quav cawv, cov neeg quav cawv noj haus ua ke. Yog tus tub txib, yog tus xib hwb tsis ncaj ncees, nws tsis qhia kom tseg dej tseg cawv, tseg yeeb tseg tshuaj, ces lawv haus, peb twb zoo li cov kwv tij tim Nyab Laj teb thiab tim Nplog teb lawv hais rau kuv na, o, Tswv Yexus twb theej peb txhua tib zam txim ces peb nim no peb haus dej cawv los yeej tau, peb noj ntshav los yeej tau no. Cov no ntag lauj, yog nqi Vaj Lug Kub no nej puas paub? Nyob Vaj Lug Kub no lauj. Yog koj yuam koj cov neeg na, quav dej quav cawv na, nrog cov neeg quav dej quav cawv noj haus ua ke los los vaj vab ces mag ntag na. Cov xib hwb ntag ho. Muaj ib hnub thaum tus tub txib ntawd tsis ceev faj thiab tsis paub txog, ces tus tswv yuav rov los lub sij hawm ntawd, hais txog Tswv Yexus yuav los na, rau qhov nws los lub sij hawm tsis paub na. Ces cov xib hwb uas nws dag nws tsis ua qhov tseeb ces yuav mag ntag na, ntsia peb nyeem kom kawg na. Lub sij hawm nws los ntawd ntag, tus tswv yuav muab nws hlais ua tej dwb daim na, muab hlais ua tej dwb daim thiab muab nws mus nrog cov neeg uas ntsej muag ncaj siab nkhaus nyob, nws yuav quaj qw tom hniav nkawv nyob rau qhov ntawd. Ntsej muag ncaj siab nkhaus cov twg? Cov neeg phem uas tsis ntseeg tus Tswv, neeg ua kev phem kev qias es nyob ntuj tawg ntawd lauj, cov ntawd na. Mus nyob ntuj tawg ces tus xib hwb cuav na ces nyob ntuj tawg tib yam nkaus tus xib hwb siab phem no na. Nej pom los? Tseem muab cov nqaij hlais ib daig ib daig thiab no lauj. Kuv twb qhia, muaj ib qho nyob hauv kuv twb qhia ne. Kuv qhia tias txhob dag dag, yog koj dag hais tias rau dej twb tau no ces koj puas kam hlais, koj cov lus koj ib lo lus poob ib daig nqaij na. Hnub Tswv Yexus los tsis yooj yim os. Cov ntseeg cov xib hwb los ceev faj na. Kuv tsis hem nej los nej mam nyeem lauj. Kuv hais rau nej tias peb cov xib hwb rau rau siab ua qhov zoo na. Txhob tias ua xib hwb es yus txawm ua tes qaij taw ntxeev los yus txawm ua ib tug neeg xib hwb uas zoo li ntiaj teb na. Rau dej xwb twb tau, peb nws xav noj ntshav ces nws txawm tias noj los yeej tau na. Es Paulus tias noj tau txhua yam ces noj tau, nej paub. Muaj ib tug hais rau, thaum ib tug xib hwb Kaus Lim nyob tim Vias Cas nyob Nplog teb, tus kwv, ib tug kwv Kub Ib nws hais rau kuv hais tias nws tuaj kawm Vajtswv txoj lus rau hauv Vias Cas. Ces tus xib hwb ntawd tias kom noj ntshav mas thiaj mus tau ntuj ceeb tsheej, tsis noj ntshav mus tsis tau ces cov Hmoob mus noj tag huv. Ces nws hu tuaj rau kuv es kuv tias koj tsum na. Tus xib hwb ko mas yog li kuv saib mas yog dab lawm na. Nws tawm tsam Vajtswv txoj lus, txwv tsis pub noj ntshav, nws noj ntshav ces nws yog dab lawm, koj cia li tsum txhob noj. Ces tus tub hluas no nws tsis noj. Nej pom los? Txhob ntseeg cov xib hwb thiab lawm. Xib hwb muab koj txwv mus noj ntshav, mus quav dej quav cawv nrog cov neeg phem neeg qias no ces thaum ntawd xib hwb poob daig nqaij, yus poob daig nqaij thiab. Kuv muab Vajtswv txoj lus txhawb peb zog li no xwb, nej koom siab nrog kuv thov Vajtswv xaus. Me tus Tswv, ua koj tsaug rau koj txoj kev hlub, es cov lus uas tawm kuv qhov ncauj los yog qhov tseeb thiab qhov yog, thov pub rau txhua tus kom txawj xav to taub qhov tseeb. Yam tsis yog tawm kuv qhov ncauj los koj muab hlawv kom ciaj luag txoj pub nkag tus hlub laug, ua koj tsaug. Txhua yam cia Tswv Yexus koj leej tau koob meej. Amen. Es nej puas nkag siab? Tham txog qhov no nej puas ntshai thiab? Nej puas npaj txhij thiab?